Shalom, salam sejahtera. Perkenalkan, nama saya Julta Sriastuti Kadaluar, mahasiswa keperawatan dari Universitas Pembangunan Indonesia Manado. Baik, sekarang saya akan menjelaskan dan mempraktikkan teknik nafas dalam dan batuk efektif. Baiklah, sekarang kita akan mempraktikkan tentang teknik nafas dalam. Yang pertama, letakkan tangan pada ulu hati. Kemudian tarik nafas dalam melalui hidung secara perlahan. Pertahankan bahu tetap rileks. Kemudian dada bagian atas tidak bergerak. Yang kedua, keluarkan udara secara perlahan melalui mulut dengan menguncupkan bibir. Yang ketiga, lakukan 3-4 kali. Kemudian pada tarikan nafas keempat, keluarkan nafas secara maksimal. Baiklah, sekarang kita akan melakukan praktek yang kedua, yaitu tentang batuk efektif. Yang pertama, posisi duduk bersandar dengan leher sedikit menunduk. Yang kedua, lakukan teknik pernafasan nafas dalam. Ketiga, pada tarikan nafas keempat, tahan nafas dan lakukan batuk 2 kali. Kemudian keluarkan nafas perlahan melalui mulut. Yang keempat, pada tarikan nafas kelima, lakukan batuk bersamaan dengan mengeluarkan nafas. Yang kelima, kencangkan otot-otot perut saat batuk. Baik, terima kasih. Itulah video penjelasan saya tentang teknik nafas dalam dan batuk efektif. Terima kasih.